Elliot, le petit éléphant qui voulait voir la fin de la savane, sous un grand acacia, dans la lumière dorée du matin, un petit éléphant nommé Elliot battait de la trompe dans la poussière. Il regardait l'horizon, là où la savane se fondait dans un ruban bleu. Chaque jour, il se demandait où la savane s'arrête-t-elle. Sa maman lui répondait toujours en souriant, là où ton cœur te dit d'écouter le vent, mon petit. Mais Elliot voulait voir, pas seulement écouter. Il rêvait de marcher jusqu'à cette ligne bleue et de découvrir ce qu'il y avait au-delà. Un soir, alors que les étoiles s'allumaient une à une, le vent souffla tout près de son oreille. « Si tu me suis, je te montrerai la fin de la savane. » Elliot frissonna. Sa peau chaude sentit la promesse de l'aventure. Il leva la trompe, écouta la mélodie du vent et chuchota « Demain, je partirai. » La lune, ronde et douce, lui fit un clin d'œil d'argent, comme pour lui dire « Je t'éclairerai sur la route. » Au matin, il dit au revoir à sa maman. Elle posa sa trompe sur sa tête. « N'oublie jamais, Elliot, que la savane n'a pas de fin pour ceux qui savent la regarder. » Mais Elliot, le cœur battant fort, marcha quand même. Les hautes herbes lui chatouillaient les pattes, et les oiseaux semblaient lui montrer le chemin. Le vent, invisible compagnon, sifflait doucement entre ses oreilles. Un peu plus loin, il rencontra Zina la zèbre, qui trottinait sans arrêt. « Où cours-tu comme ça ?» demanda Elliot. « Je cherche les nuages, » répondit-elle. « Ils ont disparu, et sans eux, la pluie s'ennuie. » Elliot hocha la tête. « Alors, cherchons-les ensemble. » Et les voilà partis, un éléphant et une zèbre, suivant le vent. À midi, ils s'abritèrent sous un vieux baobab. Ses branches tordues semblaient emporter tout le ciel. Une voix grave s'éleva de son tronc. « Où allez-vous, jeunes voyageurs ?»« À la fin de la savane » dit fièrement Elliot. Le baobab rit doucement. « La fin n'existe pas, petit, mais le chemin, lui, chante si tu sais l'écouter. » Elliot fronça les oreilles. Il aimait cette idée, mais son cœur brûlait encore de curiosité. Plus loin, ils croisèrent Gamma la girafe, la tête perdue dans les nuages. « Tu les as trouvés !» cria Zina. Gamma cligna des yeux. « Oui, mais ils ne parlent plus. Ils ont oublié leur chanson de pluie. » Elliot leva la trompe et souffla un petit air qu'il connaissait, une mélodie douce que sa maman lui chantait. Les nuages frémirent, puis se mirent à danser. Une fine brune tomba, arrosant les herbes sèches. Gamma sourit. « Merci, petit éléphant rêveur, tu as rappelé leur voix. » Après la pluie, un arc-en-ciel naquit, et au pied de cet arc, une rivière endormie murmurait à peine. Elliot posa la patte sur l'eau tiède. « Pourquoi ne coules-tu plus ?» demanda-t-il. « Parce que personne ne m'écoute, » soupira la rivière. Alors Elliot ferma les yeux et écouta vraiment. Il entendit les bulles, les poissons, les cailloux. Puis il dit doucement « Tu es belle, rivière, même quand tu dors. » Et la rivière, flattée, reprit son chemin en chantonnant. Le lendemain, un rugissement doux résonna dans la plaine. C'était Léo le lion, couché sur une pierre chaude. « Petits voyageurs, où mènent vos pas ?» demanda-t-il d'une voix grave. « Là où la savane s'arrête, » répondit Elliot. Le lion hocha lentement la tête. « Je suis vieux, petit. J'ai marché toute ma vie et je n'ai jamais trouvé de fin. Mais j'ai trouvé des couchers de soleil, des amis et des histoires. Peut-être est-ce cela, la fin que tu cherches ?» Elliot resta pensif. Le vent passa entre eux comme un rire léger. Sous un rocher, une petite voix ronchonna « Vous marchez trop vite ?» C'était Tima la tortue des sables, minuscule et ridée. La fin de la savane, tu la rateras si tu ne prends pas le temps de la sentir sous tes pattes. Elliot s'assit, intrigué. Tima lui fit sentir la terre, goûter le vent, écouter les fourmis. « Chaque grain de sable a une histoire, » dit-elle. Elliot ferma les yeux, et pour la première fois, il sentit la savane battre comme un cœur. Plus tard, la chaleur monta si fort que le sol devint brillant comme un lac. Zina cria « Regarde, la mer !» Mais ce n'était qu'un mirage. Elliot s'en approcha et vit son reflet dans l'air tremblant. « Pourquoi veux-tu toujours aller plus loin ?» lui demanda son reflet. « Parce que je veux comprendre, » répondit-il. « Alors regarde autour de toi, » dit l'image. « Tout ce que tu cherches est déjà là. » Puis le mirage s'effaça, et Elliot sentit son cœur plus calme. Le soir, le vent revint. « Tu m'as suivi, petit éléphant. As-tu trouvé la fin de la savane ?» Elliot secoua la tête. « Non, mais j'ai trouvé des chansons, des amis et des histoires. » Le vent rit doucement.
Alors tu as trouvé ce que moi-même je cherche depuis toujours. Et il tourna autour de lui, léger comme un secret. Elliot rentra enfin chez lui. La savane était la même, mais lui avait changé. Sa maman l'attendait sous l'acacia. Alors, tu l'as vue, la fin demanda-t-elle. Elliot sourit. Non, maman, parce qu'elle n'existe pas. Mais j'ai entendu la savane chanter. Elle le serra contre elle. C'est le plus beau voyage, mon petit. La nuit, Elliot s'endormit. Et dans son rêve, il revoyait Gamma danser avec les nuages. Léo raconter ses couchers de soleil. Tima compter les grains de sable. Le vent murmurait encore « Souviens-toi, petit gardien, chaque souffle porte une fin et un début. » Et dans son sommeil, Elliot souffla doucement de la trompe. Dehors, les herbes bougèrent comme pour lui répondre. La savane respirait avec lui. Au lever du jour, un nouveau vent souffla, tiède et joyeux. Les oiseaux chantaient une mélodie qu'Elliot ne connaissait pas encore. Il se leva, regarda l'horizon et sourit. Je n'ai pas besoin d'aller au bout. Chaque jour, la savane recommence. Et c'est ça, sa magie. Il leva la trompe, fit un son clair et doux, et le vent, heureux, le porta jusqu'au ciel avant de revenir caresser les herbes.